Aññí onoráre hoóidde, ziíne jáhat besor, fathir nam diyoró, koumoré dhahañti gorór, zulúm gorór, manúic kotól gorór, tuáñra honódin mujahéd boni nofaribá, tuáñra moilleyó jahannamot zaiba de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa Mujlisor báiyain, beca beci cúkuriya. Hámica koumor hókkor mazé, koumor dase mafator mazé, din rait dase mehénnot goródde báiyain, onorár mehénnotoré kobul gorí louk. Hámica hókkor hotá hoibólla Allah taala toufik douk. Onorár hamani ma borkot douk. Rizikore farak gorí douk. Toi aram beramottú mahfúz rakók. Hámica dua gorír onorálla, hókkor báiyaindólla. Ar baki ziín niki mukót ek hotá, dilot ek hotá, óiyoró koumoré beci háram ókkol hár, Allah taala taráre hálak gorouk. Toi báiyain, añára guruf bát, 17 uore guruf bát asé Rohingyar. Onorá guruf bátor mazé zodi táko tóile, honnúa hondila manúic, yiánoré saik goró, toi honnúa honfarar manúic, yián saik goró, hone koumolla hotá hoódde, hone koumolla opozit goródde, yiáno saik goró. Ek lomboror mazé. Zodi saik gorí nofaródde óile, tuñí gunágaror bútore táiba. Tuáñlla honó faida nái. Tuñí gurufot tái honó faida nái. Bana hotá hodún loi moza maille óibo. Añáráttu faida ówa foribó. Te hétolla aziya koum gumra kiyólla giyé goi? Sirif háramittú. Ek lombor háram. Yián alem, zalem, mastor beggúne dhil ói giyé goi. Zin bála asé, cóto ma dui zon asé de, fañs zon asé de. Ar beggúne dhil ói giyé de hétolla Allar gozob aiyóre añáráre dec sára banai félai de. Nafak manúic zominor mazé no raké Allaye. Fak zagar mazé no raké. Nafakor zagar mazé loi zaibo. Yián kéyal goríba sobse foila. Añára bidec zaiyóre, añára tó iman loi moriyum. Añárar nati, futi, boicá, moicá hín din loiyóre soli mori no faribó. Din loi soli mori no faribó. Yiáno kéyal goríba. Ar decór dase kéyal zodi goródde óile, onorá muhájer, dec bidece giyó, onorái muhájer. Muhájeror fozilot hoddúr, ze niki decólla, hókkolla diyan diyóre, ze niki mori faijje, muhájer boniyóre, híbar kobor azab fúda no óibo hoódde. Bana muhájer boniyóre, aññí Amerika giyí, aññí falana giyí, moille no óibo. Toi decólla kéyal gorá foribó. Duniyai faiba, akérat faiba. Sobse foila. Dusra lomboror mazé, onorá zedún guruf bát asé, ér bútore aleme su ókkol, dhaháit ókkol, koumoré gumra gorédde alem ókkol, ínore saik goró. Guruf bañdí bañdí 1000 manúic asé de, hailla uggúa aññí oppaiyí. 1000 manúic golai giyé de. Te íte de asé mosala mosili cíkar, maincóre de asé dinor hotá tiri hoór. Romzanor agottú añára eteddin tuáñráre hotá hoiyí, añárar kessú tuáñra ebbe héndilla, kessú onorá añáráre de asé zahátor foicáttu óile kessú doó na, añáráttu honó kessú nái. Héen hoói, fottí matá gana 5000, 20,000, 10,000 héndilla loibolla, íba uggúa torika banaiyé de hodún alem su ókkol asé. Modorasa de ar no soler. Modorasalla foicá no der tuáñr. E alem, aleme su ókkol, nafak ókkol, iínoré saf goró. Gurufór mazé de asé biyarimma ane de hodún hodún asé diya, iín munafek ókkol. Tuáñra zodi hókkor uore zodi ham goródde óile, tuáñra morkos loiyóre taallukat goró. Morkose tuáñrare dan goríbo. Ruáingar morkos loiyóre tuáñra taallukat goró. Foicá hori bilkúl no tuliba. E añáttu modorasattu endilla gorá foredde, foóir uggúa bañdí diya, foóir uggúa kúra foredde, faik uggúa diya foredde. En ten hoói de asé duha, biyaram foijjé de, endilla de, on de, en de, ín hótom gorí félo. Ín fura giyé goi, ar no goijjó hín, duha ar no goijjó. Baki hotá báiyain, aññí uggúa gurúp loi faiyí de, 1000 manúic asé. Héçe, e zibá niki Jomiyotul Ulama tulama hoiyóre de asé, duha di di háiya, 10 alem asé bóli híbattú fusár loilam de. Aññí hoói de tuñí honnúa arekkán gorí hóbor, tuáñr nam man hoó na, tuñí hon farar. Tuáñr hotá fúinti añáttu moza dóra fán. Tuñí hók maner né naki, Hindu né naki Musolman, aññí hoói di no farir. Hoó na, nam man hoó na, hoó de age tuáñr nam hoiyó. Añár nam hoilam, añár farar nam hoilam. Te ahér bon ói giyói añár nam ati. Hétolla mor báiyain ókkol, uggúa de asé, Naisafuror de asé ya, Anisul Mustafa zibá niki hoór eriya, híte eçé gurúp banaiyé de hína. Híte Bangladecóttu táiyore hotá hoó de. Cuúnul Fatá li Ulamaye Arkan buli hoiyóre uggúa hotá hoó de ya. Iínor hotá zodi foródde óile tuñí gumra ói zaiba goi. Zendilla niki Haniffar fonná foriyóre gumra ói giyé manúic, iyaye itar hotá zodi fúnodde óile onora gumra ói zaiba goi. Tuáñra soó noóile Haniffar fonná foijjé de manúic iín añárar Nicakur alem óggoi, mastor óggoi. Añára koumor opozit. Dec no sóiya. Añára duha dóinna. Héndilla faa za de. Te híin zodi buzí farodde óile onora hotá hoi farodde, añára hotá hoi no fariba. Te hétolla e Anisul Mustafa zibá niki hoóra, ite eçé de asé duhar gurúp uggúa banai, Bangladec zaiyóre koumoré duha dibolla, ite de asé foóila modorasar lain accíl. Modorasa besa kina zettót no soler, toi dalal ókkol loi, tabbe ókkol loi mili, e ki goríbo? Iyá de asé Bangladecór rifúzir mazé bóli hoddúr fúna zar. E ulama ókkol beiman goródde eriya, Kadir dalaleri, ulama ókkolore 1000 tiañ, 500 tiañ diyóre, zendilla niki Haniffe goijjíl héndilla, íte gorór hoddúr fúna zar. Íte gurúp uggúa 1000 banaiyé de, 1000 manúic asé íbar mazé. Eçé honó ekkán hotá, íba gurúp thala maijjá, eçé tuñí hotá hoi no fariba. Ar uggúa maincóre hoilé mottor, direct íba Anisul Mustafare eçé ekbar ma giya gorí di féli. Hoi di féli, giya gorí di féli, add gorí di féli. Te Anisul Mustafa e tuáñr loi hotá hoibo. Te hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, duhabas alem, duhabar mastor, duhabas de asé awam. Iínore onora saik goró hár hár gurúfor mazé. Iínor honó mosala mosili no fúinno. Iín fúnodde óile tuñí gumra ói zaiba goi. Iín tarár niyot de besa kina gorón, duha don. Tuáñra tarár hotá fúniyóre, alem ulama ókkolor hotá fúni, waz nosiyot fúni kissú honókiye faida gorí faijjó né? Faida gorí faillé héla aijja decóttu baró nela neli zo foijjé, gulam bana foijjé. Sai hoó sai. Hétolla Allar waste onora dinore cíko. Ó alem no, añí ó alem beggúnore hoiddé no. Aleme su zin tara niki asé, zin fadurir dalal asé, inor hotá hoiddé. Zin ulamaye hókkani robbani asé, ítarattú din cíko, háram adde hálal imtiyaz goró, tóile tuáñr ebadot óibo de, ar noóile ebadot tó no óibo. Age sobse foila háram hálal imtiyaz goró. Aijja edún fitna kiyólla aiyér de? Besa kina. Kissú jihad besa kina goríbolla eggúa party hoór, ong gorér, eng gorér. Khuda ki kosom, Aññí onoráre hoóidde, ziíne jáhat besor, fathir nam diyoró, koumoré dhahañti gorór, zulúm gorór, manúic kotól gorór, tuáñra honódin mujahéd boni nofaribá, tuáñra moilleyó jahannamot zaibá de. RSO namma fathi dilo, Bangladecóttu hondilla zutiye, hoití, ó tará fathi fathi maramari di di. Tuáñra ibá fathi kiyólla hoór, dhahañt hoibá de na. Ze honóggua thiañ loiyóre fathi bone, tonhá loiyóre fathi bone, híba honódin mujahéd boni nofaribó. Híba fiça háibo zeçé za héçe. Aziya soó sai tuáñra zero point loti zedún tuáñra dekór, iín bana hái hái aiyédde, fiça hái hái, mori mori aiyédde, honókkedá, tuáñrattú hítarattún honókkedá faida dikkó né? Hétolla, tuáñra honó fathi, Arkan Rohingya Salvation Army baade, honó fathi buli hoiyóre zodi héçe zodi golot dóile, jahannami mora mara foribó. Ítara zodi honókiye zodi musáda gorot dóile, jahannamor ticket no fanibo. Háliya mora no fore, jahannamot za foribó. Hétolla guruf ibár mazé zibá ulumar guruf buli hoór, toi híte hoódde añára 10cúa alem así. Aññí to 10cúa alem Bormár né náki Bangladecór hoçiyar né hoçiyar hoó sa na, híine híyan hoi no fare. Tóile duniyaire duha dibolla ítara Shuunul Fatawa Al Majlisil Ala buli hoi likké. Allar waste e aleme su ókkolottu basibolla kucíc goró. Sirif háram halalore emtiyaz goríbolla kucíc goró. Tuñí nomás foille nomás noóibo. Tuñí háram hái nomás foródde óile age sobse foila kosbul halal hoiyé de. Halali kosob há foribó. Toi tuáñr ebadot óibo de. Hé hotálla age sobse foila añárar ulamaye hókkani zindigi asé, híinottú háram halalore emtiyaz goró. Emtiyaz gorí bana cík fúnile noóibo, ínor amol gorá foribó. Tóile kamiyabir mazé foóñsi faribá, ar noóile bekkún jahannamot za foribó. Aziya añárar nafakónor duara decóttu neli zai foijjé de. Zedin añára fak ói zaiyum boi, añáráre dece dhahaibó. Mor fiçor uore gór bañdó bái. Héen hoi dhahaibó. Te hétolla koumoré sáf goríbolla kucíc goró. Nafak, dalal, tabbe, aleme su ókkol iínoré hótom goríbolla kucíc goró. Iínor awaz zodi fúnodde óile onoré gumri zaiba goi. Toi Allar waste onorá beggúne buzíyore amol goríba buli to Allah taala toufik douk, amol gorí buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.